Wénten reké katuturang. Inggih. Ida dané para pangrenga sinareng sami, sané mangkin wénten sané jagi pacang caritayang titiang. Ring wewengkon Wana Keling. Kawitin titiang antuk nyaritayang ring wewidangan punika jagat Wana Keling. Wong lanang lintang pradnya. Ring jagat Wana Keling punika wénten sang rumaga lanang. Kalintang pradnyan sang rumaga lanang punika. Rupannyané bagus genjing. Raris yan rerehang ring rupa, kelus anak lanangé punika ngayuwakti bagus tan pepada. Solah gobol anut jati. Baosang inganan rupa katekaning solahnyané punika jeg teka adung punika makasami. Raja Pala aran ipun. Nglantur né mangkin uningayang titiang, jatma lanang sané maraga pradnyan punika wantah mapesengan I Raja Pala. Geginané tuah maboros. Katekaning geginan I Raja Pala punika uningayang titiang wantah asiki puput maboros ipun ngrahina. Kaanggén nyambungin urip. Nanging ké geginan I Raja Pala maboros punika bukan sekedar hobi, bukan nika sekedar demen-demenan, nanging nika wantah pakaryan anggén ngruruh pangupa jiwa mangda mrasidayang nglanturang uripnyané. Kocap sampun Raris nglantur né mangkin caritayang titiang, kocap né mangkin sampun raris dané Raja Pala. Manyusup ring alas wayah. Sampun macelep caritayang titiang makadi I Raja Pala masusupan irika ring tengahing alas sané kalintang sripit pisan. Saking semeng ia majalan. Mawit saking palimunan pisan, durung ngenag Ida Sang Hyang Surya, sampun I Raja Pala majalan. Nanging tan manggo pikolih. Diastu ké uli palimunan pesan I Raja Pala sampun masluksukan irika ring tengahing alas, kéwala bantug nénten manggihin punapa-punapi. Kaling kiki dang manjangan. Dong da ké marupa punika beburonan sané gedé-gedé, makadinnyané I Kidang, rauhing punika I Manjangan. Legu tan wénten kapanggih. Dong Déwa Ratu Agung, yén apa mirib ané ngadakang bas kaliwat bantug I Raja Pala. Jeg legu, nyit-nyit sing ada ané ngliwat nyetagin I Raja Pala. Keleson ipun mamargi. Wiréh suba uli makelo pesan I Raja Pala masusupan ditu di tengah alasé, né mangkin rumasa kenyel ipun I Raja Pala. Nuut rejang Silak silung. Réh ipun I Raja Pala awai punika kema mai carat curut ngentasin jurang pangkung sané kalintang rungka pajalan danéné. Raris ipun malipetan. Réh rumasa I Raja Pala suba makelo masusupan di tengah alasé, kadulurin rumasa kenyel I Raja Pala, né mangkin mawali I Raja Pala. Kabatek manahé ajerih. Kadulurin antuk rasa jejeh I Raja Pala nika raris sané dados jalaran. Mangda sampun Sané dados tetujon I Raja Pala ngawinang ipun jejeh, mangda nénten raris makadi déwék ipun punika. Kapetengan maring jalan. Wéh, Déwa Ratu Agung, ngincegang pajalan I Raja Pala ngamulihang, gumanti nénten ipun kapetengan irika ring tengah alasé. Jeraken tingkep. Yes!